Peb sawv daws thov Vajtswv tso, peb mam li saib Vajtswv txoj lus ua ke. Thov caw sawv daws zaum tau, peb thov Vajtswv. Vajtswv huab tais ntuj Tswv Yexus, lub sij hawm ntxiv mus lawm yav tom ntej no, peb yuav los mus sib cog tham thiab kawm paub koj lub txoj lus ua ke. Thov koj foom koob hmoov pub rau peb sawv daws txhua tus huv tib si. Vajtswv, peb ua koj tsaug uas koj txoj lus muaj rau peb noob neej ntiaj teb txhua leej txhia tus huv tib si. Es peb ua koj tsaug thiab peb qhuas koj. Vajtswv, thov kom sawv daws hwm koj lub npe. Thov kom noob neej ntiaj teb sawv daws hwm koj lub npe ib yam li cov tub txib uas nyob saum ntuj sam sim qhuas koj. Thov koj lub teb chaws los kav. Vajtswv ntuj, thov koj zam peb tej kev txhaum ib yam li peb zam lwm tus tej kev txhaum. Thov koj pub kom peb muaj noj muaj haus ib pluag dhau pluag. Vajtswv, hnub no lub sij hawm ntxiv mus lawm yav tom ntej no, peb yuav los mus sib cog tham thiab kawm paub koj txoj lus ua ke. Peb thov muab lub sij hawm ntxiv mus no tso rau koj xwb. Peb thiaj koom siab koom ntsws thaij thov txhua yam no ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Ua Vajtswv tsaug thiab ua xib fwb tsaug nrog rau cov tuav num sawv daws tsaug uas tau muab lub sij hawm no rau kuv los faib Vajtswv txoj lus. Ntawm kuv tus kheej yog ib tug tib neeg uas yog me nyuam neeg, yog ib tug uas me dua ntais ntawm cov Hmoob huv tib si, vim hais tias kuv txiv yog Suav, kuv niam yog Hmoob, peb lub xeem ces yog xeem Huj. Ces nyob hauv ntiaj teb no, peb lub xeem mas yog xeem tsawg kawg li, peb yog xeem 19. Es peb muaj peb leej xwb uas yog kuv thiab kuv ob tug tub. Thaum tsaib no Hmoob noj peb caug nyob sab Thaib teb, lawv kom peb 18 xeem mus foom koob hmoov rau xyoo tshiab, ces lawv txawm hais tias tshuav xeem 19 kom kuv mus thiab. Lawv thov tus thawj tsav xwm ntawm xeem 19 mus. Kuv xav tias ua xeem 19 tshuav leej twg? Tshuav kuv thiab kuv ob tug tub xwb. Es leej twg yuav ua thawj tsav xwm? Leej twg yuav ua lwm tsav xwm? Tsuas yog muaj kuv thiab ua thawj tsav xwm thiab lwm tsav xwm thiab cov member huv si. Txawm yog li ntawd, ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tseem hlub thiab pub lub sij hawm rau peb tsev neeg los ua Vajtswv tes dej tes num. Es ua Vajtswv tsaug. Thaum kuv muaj 12 xyoo kuv nyuaj siab heev, kuv muab tshuaj noj kom kuv tuag. Thaum kuv tab tom yuav noj tshuaj ntawd, kuv hnov ib lub suab hais rau kuv tias, Vajtswv tsim tau koj los, Vajtswv muaj lub hom phiaj hauv koj lub neej. Ces kuv thiaj tsis noj tshuaj, ces thiaj muaj hnub no. Yog thaum ntawd noj tej zaum tsis tshuav dab tsi lawm. Nim no thaum kuv mus txog lub zos ntawd, kuv tseem pheej mus saib thaj chaw uas kuv yuav noj tshuaj ntawd tias nws zoo li cas. Peb cov niam cov txiv, peb ua lub neej muaj ntau zaug peb taug kev nyuaj kawg nkaus li, rau qhov peb lub neej zoo li lub neej taug kev. Kuv paub tias tshuav tib neeg coob heev uas ntsib txoj kev zoo li kuv ntawd thiab. Es kuv ntseeg hais tias peb cov uas nyob hauv no los peb yeej tseem ntsib zoo li ntawd, thiab peb cov kwv tij uas nyob rau yav ntuj qub qab los yeej tseem ntsib zoo li ntawd. Leej twg yuav mus qhia lawv? Leej twg yuav mus xyuas lawv? Leej twg yuav mus pab lawv? Hnub no peb saib Vajtswv txoj lus ua ke. Mathais tshooj 28 nqe 18 mus txog nqe 20 uas yuav hais txog kev mus ua Vajtswv tes dej tes num. Yog nej nthuav tau lawm, kuv yuav coj peb nyeem ua ke. Hais li no hais tias, Yexus txawm los ze lawv thiab hais rau lawv hais tias, Vajtswv twb muab hwj chim rau kuv kav tag nrho ib puas tsav yam saum ntuj thiab hauv ntiaj teb no lawm. Nqe 19 hais li no tias, Yog li ntawd, nej cia li mus qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no, kom lawv los ua kuv li thwj tim. Nej yuav tsum tuav Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv lub npe, muab lawv ua kev cai raus dej. Nqe 20 hais tias, Thiab qhia kom lawv paub coj raws li txhua yam uas kuv tau qhia rau nej lawm, thiab kuv yuav nrog nraim nej mus txog hnub uas lub ntiaj teb no kawg. Vajtswv txoj lus qhov no thaum Tswv Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm, Tswv Yexus hais rau nws cov thwj tim, Tswv Yexus hais rau cov thwj tim tias kom nej cia li tawm mus qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no. Yog li ntawd hnub no kuv xav txhawb peb sawv daws lub dag lub zog, rau qhov kuv hnov nej tshaj tawm, kuj hais ntsis txog nej yuav mus ua mission. Tsis tas li ntawd los kuv mloog hnub no cov nkauj nej hu ntawd, o, zoo kawg li, txhawb kuv zog. Kuv tis ib lub npe li no lossis ib qhov uas rau kuv coj zoo li no tias, txhua tus tib neeg sau ntawv rau kuv hauv Facebook, kuv yuav tsum teb kom tag. Txhua tus tib neeg uas xav hnov txoj xov zoo kuv yuav tsis kam pw, yog kuv tsis tau qhia Vajtswv txoj lus rau nws. Ces nag hmo kev txwj laug peb los txog tsev ces peb twb nyob txog 1 moos ntau, ces wb txiav txim siab tias pw tsaug zog. Tab sis thaum kuv yuav pw tsaug zog cas kuv hnov kuv lub xov tooj txawm nrov, yog lawv xa qhoj khuam tuaj, lawv xa hauv Facebook rau kuv. Ces kuv muab qheb saib ces nws tias Xib fwb, kuv nyuaj siab kawg, kuv tsis tau ntseeg Vajtswv, tab sis kuv nyuaj siab kawg, kuv xav paub Vajtswv, thov koj qhia kuv. Ces kuv thiaj sawv los ces rov qab nrog nws tham. Kuv yuav tsis kam pw yog nws tsis ntseeg Vajtswv rau nag hmo. Ces kuv qhia nws txog 3 moos, nws txais yuav Tswv Yexus hauv Facebook. Ces kuv thov Vajtswv rau nws tag ces kuv thiaj tias ok, koj tsis pw vim tias koj tseem nruab hnub, tiam sis kuv yuav mus pw vim tias kuv twb yuav kaj ntug. Yog vim li cas? Vim tias noob neej ntiaj teb txhua tus muaj txoj kev nyuaj siab kawg li. Es qhov ntawd yog peb cov uas ntseeg Vajtswv tes hauj lwm uas peb yuav tsum mus. Es kuv hais rau ntau qhov hais tias Tswv Yexus hais tias hma tseem muaj chaw nkaum, noog los tseem muaj zes, tiam sis Neeg Leej Tub tsis muaj hauv ncoo rau. Es kuv tias yog li ntawd peb yog Vajtswv cov tub qhe, peb tsis yog cov nais. Yog li ntawd Tswv Yexus twb tsis pw es peb ho yuav pw ua dab tsi thiab? Thaum lub 4 hlis ntuj muaj ib tug nyob Los Tsuas teb hu rau kuv tias, xib fwb, kuv tus txiv ntxawm pw hoo maum nyob Thaib teb, thov koj mus coj nws los ntseeg Vajtswv. Vim kuv txoj kev tsaug zog kuv nkees heev. Lub sij hawm ntawd peb muaj kev kawm Vajtswv txoj lus ces hnyav heev. Kuv tsis mus, tos ib hnub dhau ib hnub ces hnub uas kuv yuav mus ces lawv tias nws mus tsev lawm. Kuv xav tias deb dhau lawm, yog mus ntawm kuv tsev mus. Kuv tsis tau mus, nws txawm tuag lawm los ntawm qhov tsis paub Vajtswv. Kuv tsis paub tias xyov thaum twg kuv yuav txaj muag tshaj thaum kuv sawv ntawm Vajtswv lub xub ntiag, es tus ntawd yuav hais rau kuv tias, Tshaj Sawv, ua cas koj tsis qhia kuv? Thaum ntawd xyov kuv yuav ua li cas. Yog thaum kuv xav txog li no mob kuv siab. Cov kwv tij, hnub no kuv xav coj peb los mus saib Vajtswv txoj lus qhov no. Qhov ib uas kuv xav muab coj los txhawb peb lub zog nyob ntawm nqe 18 hais li no tias, Yexus txawm txav los ze thiab hais rau lawv hais tias, Vajtswv twb muab hwj chim rau kuv kav tag nrho ib puas tsav yam saum ntuj thiab hauv ntiaj teb lawm. Thawj yam uas hnub no kuv xav muab coj los faib rau peb yog qhov uas Tswv Yexus hais tias ib puas tsav yam twb muab rau Tswv Yexus kav tag nrho. Yog peb los saib qhov no peb yuav pom tau hais tias thaum uas Adas thiab Evas ob tug tsis mloog Vajtswv lus, ob tug tau yuam kev ntawm Vajtswv, ob tug noj lub txiv uas Vajtswv txwv lawm, ces noob neej ntiaj teb poob rau txoj kev txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv li. Kuv thiaj tig rov qab los mus xav tias lub neej txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv uas yus raug, raug zoo li cas. Kuv muaj 7 xyoo kuv txiv tso peb tseg, mas lo lus kuv dhuav tshaj plaws lawv cem peb ua Suav plab hlob. Ntshe yus plab yeej hlob tsawv thiab los mas yus thiaj li loj me ntsis thiab lauj, puas yog? Tab sis hnov ib hnub tag hnub thiab, hnub tag hnub thiab, kuv xav tu kuv siab heev. Tiam sis kuv tshuav kuv niam uas tseem hlub kuv. Tiam sis tom qab ntawd peb ua lub neej nyuaj heev kuv thiaj txiav txim siab mus noj tshuaj tuag. Kuv xav tias lub ntiaj teb no tsis tshuav lawm, ces mus noj tshuaj tuag. Nag kuv hnov lub suab ntawd hais rau kuv tias txhob noj lawm, rau qhov Vajtswv tsim koj los Vajtswv muab lub hom phiaj. Kuv tau mus txog ntau qhov thiaj li pom tias peb cov kwv tij Hmoob mas raug kev txom nyem kawg li. Tus tas tus thiab, tus tas tus thiab li. Es yog ntawd cov tib neeg uas tsis tau paub Vajtswv coob leej ntau tus nyob hauv Ntxwj Nyoog lub xib teg. Kuv tig rov qab los saib thaum ntawd kuv mus kawm zaj qhuab ke, ces kuv kawm ob tug xib fwb nyob Thaib teb thiab mus kawm ib tug pem Suav. Mas kuv mloog zaj qhuab ke mas nyuaj kuv siab kawg li. Kawm tas ces kuv tias yog tsis muaj leej twg tshaj tawm Vajtswv txoj lus rau kuv los kuv yeej kawg nrhiav kev ntseeg xwb, rau qhov zaj qhuab ke ntawd xa yus mus txog puag tub tuag teb es lawv tseem tsis nrog nrog yus mus thiab ho lawv tseem zais roj zais neev cia yus mus yus ib leeg lawm thiab. Es yog li ntawd lub neej uas tsis tau paub Vajtswv peb poob mus rau kev ua dab tauj dab qhev hnyav npaum li ntawd es peb tseem yuav mus ntxiv thiab los? Thawj tus Hmoob uas nyob Nyab Laj teb los ntseeg Vajtswv xyoo 1986. Kuv noog nws, kuv mus xyuas nws, kuv noog nws tias ua cas koj los ntseeg Vajtswv, nws hais tias vim yog nws tus niam hluas tuag es lawv qhuab ke. Ces nws mloog zaj qhuab ke tag ces nws nrhiav kev ntseeg Vajtswv, ces thiaj los ntseeg Vajtswv. Mas kuv thiaj saib thaum kuv mus kawm zaj qhuab ke mas kuv rhiab siab li. Hnub no peb muaj cov laus nyob hauv no, kuv ntseeg tias coob tus yog cov uas yeej qhuab ke li lawm. Yog piv xam tias kuv tuaj qhov no peb tsis tau ntseeg Vajtswv, es kuv tuaj txog qhov no kuv cia li tuag, ces lawv yeej kawg qhuab ke rau kuv li. Kuv lub npe hu Tshaj Sawm, thov txim, thaum tsis tau ntseeg Vajtswv lawv tsis kav hais, tiam sis nim no peb ntseeg Vajtswv lawm ces hais nyaj tsis tuag lawm. Lawv yuav muab tus txheeb ntawg los ces lawv yuav hais li no rau kuv na. Lawv tias Tshaj Sawm, Tej laus niaj hnub hais tias nyob tsis ciaj neeg tuag ciaj dab, nqa taw ncuv nrog dab mus. Es yog koj tus txiv tsis zoo nraug koj twb tsis xav nrog ua ke na, es koj tseem yuav nrog tus dab ntawd mus ua ke thiab. Tsis tas li ntawd, thaum kuv kawm qhov uas mus kawg nkaus lawv tseem hais li no tias, koj mus txog poj yawm tsis noog koj los tseg noog no ces xyov tus tsis xa kuv tuaj, ntsej luaj ntxuam muag luaj nkhob. Peb hais txog li no ib txhia twb tsis paub tias niag ntxuam yog dab tsi. Es peb lub neej peb los saib qhov Tswv Yexus tias ib puas tsav yam muab rau Tswv Yexus lawm, vim noob neej ntiaj teb poob rau txoj kev txog kev txhaum, raug kev nyuaj siab ntxhov plawv hauv lub ntiaj teb no, peb nrhiav noj nrhiav haus khwv kawg nkaus tseem ua dab tauj dab qhev thiab. Qhov no peb tig rov qab mus saib peb cov kwv tij lawv tseem raug zoo li ntawd thiab. Qhov uas loj kawg nkaus lawv raug li ntawd los lawv yeej tseem tsis paub tias lawv raug li thiab. Lawv niaj hnub mus los lawv yeej tseem tsis paub tias lawv niaj hnub mus thiab. Es muaj ib zaug peb mus nrog ib tug, nws tus txiv ntxawm mas yog tus qhuab ke, tus tub kuj yog tus qhuab ke tiam sis tus tub hnub nyoog ntau dua. Ces tus tub ho los ua xib fwb, ces mus nrog tus txiv ntxawm tham hais tias koj niaj hnub qhuab qhuab ke koj ho puas xav li cas rau qhov koj thiab kuv wb yog ob yawm qhuab ke xwb. Es koj qhuab qhuab lawv lawm es koj puas xav tias ib hnub lawv yuav qhuab koj thiab? Yog tias o kuv tsis tau xav li ko li. Peb thiaj nug tias yog lawv qhuab koj mus qhov ntawd no koj ho puas yuav mus no tias kuv tsis mus li lauj. Tiam sis yog koj tsis mus koj ho tsis los ntseeg Vajtswv es koj ho tseem qhuab luag es lwm hnub tus ntawd yuav rov qab qhuab koj xwb xwb li. Tsis muaj ib tug khiav li. Es qhov no yog qhov uas yog peb ua tib zoo xav nws yog lub nra hnyav kawg. Koj puas xav hais tias cov txheeb ze koj tus puav lawv tso lub ntiaj teb no tseg los ntawm qhov tsis paub Vajtswv? Vim noob neej ntiaj teb poob rau txoj kev txhaum, Tswv Yexus thiaj li tias ib puas tsav yam tag nrho nyob rau Tswv Yexus kav, vim noob neej ntiaj teb poob rau kev txhaum. Tsis tas li ntawd los peb ua neej tsis yog sab ntawm dab xwb, tiam sis yog peb sab ntawm kev ua neej los peb yeej ntsib teeb meem kawg li. Kuv tsis paub tias peb ntsib teeb meem npaum li cas. Nyob lub ntiaj teb no sib txeeb noj sib txeeb haus xwb. Thaum kuv nce nyoob hoom mas kuv xav tias lub niag nyoob hoom twb tsis txawj khiav mus qhov twg, tiam sis ua cas sawv daws mas sib tw nce saud li. Thaum nqes los nyoob hoom nres kiag xwb mas tsis yog tias cia lawv ua ntej kuv mam ua qab, sib txeeb ua ntej xwb. Hmoob hais tias lawv twb tsis tau hau ib yiag nqaij pem tos koj, tiam sis sib txeeb xwb mus txog tod twb tsis muaj dab tsi ua thiab. Qhov no yog qhov yus xav tsis thoob. Tsis tas li ntawd peb tej txij nkawm tos Tswv Yexus hais tias ib puas tsav yam muab rau Tswv Yexus kav tag lawm, lub ntiaj teb no peb tej txij nkawm los lub neej zoo li ntawd. Ntau zaug lawv kom wb ob niam txiv mus qhia txog txij nkawm lub neej. Muaj ib xyoos lawv kom wb mus qhia txog ib lub rooj txij nkawm, lawv tias xib fwb, xyoo no thov koj tuaj qhia peb. Yuav qhia zaj twg? Lawv tias xyoo no xav kom koj tuaj qhia txog zaj uas rhaub qub zaub. Ua cas nej zaj uas hnub no kom kuv qhia yuav txawv ua luaj tias rhaub qub zaub? Rau qhov sib yuav los ntev lawm ces zoo nkaus cov niag qub zaub uas lwj zuj zus, tswg zuj zus, qaub zuj zus lawm ces lawv kom peb mus muab lawv rhaub dua tshiab. Sim neej no koj muab lawv rhaub mas xyov li lawm, koj rhaub mus rhaub tuaj no ces ib txhia tawm los quaj ib txhia tawm los luag li thiab. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb paub tias vim Adas thiab Evas tsis mloog Vajtswv lus es noob neej ntiaj teb poob rau txoj kev txog kev txhaum, ua lub neej nyob hauv ntiaj teb no txom nyem kawg nkaus li. Tus uas koj hlub kawg nkaus koj xav tias koj yuav tau ntshe nws yuav hlub koj mus li txhob vam li thiab. Kuv poj niam wb mus muag khoom mas wb zaum ntsia. Kuv poj niam mas nws yuav luag txij kuv qhov tso xwb. Rau qhov tias kuv yog me nyuam Suav ces peb txawm siab zog, kuv poj niam mas yog cov tseem tseeb Hmoob. Kuv mus txog Saint Paul ces lawv tis dua kuv lub npe tshiab, kuv lub hu ua Tshaj Saw, ces lawv tis dua lub npe tshiab hu ua Tshaj Seem. Rau qhov kuv seem ntawm cov siab, kuv poj niam seem ntawm cov qe, ces wb los nyob ua ke. Mas wb mus zaum muag khoom mas wb ntsia cov tib neeg tuaj mus ntawm tab laj mas muaj ib txhia mas tus niam zoo nkauj tus txiv tsis zoo nraug tuaj ua ke lawm. Ces nws pheej hais tias koj saib saib tus ntawd zoo li no, tus ntawd zoo li no. Kuv xav xav ces kuv txawm tias ua ti. Ib tsam lawv ho hais tias nkawm niam txiv uas muag khoom es niam txiv loj loj niag poj niam me me, ces ho yuav raug wb thiab lauj. Mas ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no mas thaum poob rau txoj kev txhaum yus lub hlwb xav tej yam phem tag zog li xwb. Yus tsis nco qab xav txog yus li, yus pom lawv yus xav phem tag zog xwb. Nej sim saib seb, tos Tswv Yexus hais tias txhua yam muab rau Tswv Yexus lawm, vim ua ntej ntawd Tswv Yexus tuag, ua ntej Tswv Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los, noob neej ntiaj teb ntsib txoj kev txom nyem kawg li tiag, ntsib txoj kev phem kawg li tiag. Peb lub hlwb xav tej yam uas tsis zoo li, yog muab coj los suav ib hnub 24 xuab moos mas koj lub hlwb xav qhov phem ntau tshaj qhov zoo. Kuv tsis paub nej na, tiam sis kuv xav li ntawd li. Pom lawv tsav tsheb ceev yus foom, puas yog li ntawd thiab? Pom lawv tsav tsheb tsis zoo mas yus nim xav hu police. Hnub ib peb caij tsheb pem Kansas los mus rau Missouri, tus tsav txawm khiav ceev zog. Kuv txawm hais tias qhov no tsis muaj police, tiam sis ib pliag kuv muab ticket rau koj, rau qhov koj dhia 85 mais lawm ces kuv mam muab ticket rau koj. Peb tib neeg thaum poob rau txoj kev txhaum lawm lub hlwb tsis xav qhov zoo lawm. Kuv ntseeg tias peb sawv daws txhua tus, muaj ib tug xib hwb tuaj qhia Vajtswv txoj lus, nws hais li no rau peb. Tus xib hwb ntawd nyob teb chaws no thiab, txhob hais npe tsam nej ho paub. Tab sis tus xib hwb ntawd tias nej cov xib hwb thiab cov txiv tsev uas zaum pawg lug no na, yog nej pom ib tug ntxhais zoo nkauj los ntawd nej tseem tsis ntsia thiab mas twv mog. Kuv xav zoj, ntshe nws hais kuv thiab pob. Tiam sis kuv xav tias nws yeej zoo li ntawd thiab lauj, puas yog? Es qhia tau tias thaum Adas thiab Evas ob tug ua txhaum ua ntej Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los, tib neeg txhua tus poob rau txoj kev txhaum tag nrho, tib neeg txoj kev phem tag nrho li. Peb tej txij nkawm los zoo li ntawd li lawm. Kuv hais rau kuv poj niam tias koj niam, Vajtswv txoj lus hais ntawm Chiv Keeb tshooj 3 nqe 16 mas nws hais li no tias vim koj mloog poj niam lus, nqe 17 hais ntawd na. Ces hais tias vim koj mloog poj niam lus, kuv saib peb cov txiv neej mloog poj niam lus tiag tiag li. Nej teb chaws no puas hais li ntawd thiab? Xav tias teb chaws no haj yam. Muaj ob lub teb chaws qhia txog txij nkawm lub neej es cov txiv neej quaj yog teb chaws Amelikas thiab teb chaws Phab Mab. Rau qhov tias txiv neej yuav tsum mloog poj niam lus, tiam sis qhov tseeb tiag peb cov nyob Thaib teb mloog ib yam nkaus. Peb los poob rau txoj kev txhaum lawm ces txiv neej mloog poj niam lus ces zoo li ntawd li. Kuv poj niam wb caij tsheb mas mus 100 kis lus mev xwb mas nws kom wb ua txhua yam li. Mus txog qhov no pom yam no nws tias koj txiv wb ua yam ntawd muaj. Kuv tias ok, ua li ntawd los mam xav. Mus txog qhov tod tsheb khiav ceev lawm, mus txog qhov tod nws txawm tias wb ua yam no, txog pem nws tias ua yam no, es kuv hais nws tias koj yuav ua yam twg tiag? Rau qhov kuv lub hlwb twb caum tsis tau, kuv tseem tab tom xav yam no, koj twb hais yam tod tuaj lawm. Es peb los poob rau txoj kev txhaum mas khwv tiag tiag li. Kuv xav txog thaum kuv tseem tub hluas yus kuj ntseg tsawv thiab lauj, yog. Tab sis koj yuav poj niam los lawm, yog koj muab poj niam tso saum koj nraub qaum koj khoov zog lawm. Puas yog li ntawd? Ces yug ib ob tug me nyuam ces koj khoov zus khoov zus. Ces lwm hnub lawv muab xeeb leej xeeb ntxwv tso saum koj khoov khoov ces cia li pw li ntawd ces tsis sawv lawm. Es qhov no yog lub neej nyob ntiaj teb uas thaum Adas thiab Evas tsis mloog Vajtswv lus es peb raug li lawm. Es kuv los saib cas peb yuav tiv ua luaj. Nyob teb chaws no mas cov poj niam ua nais na, nyob tim peb mas cov txiv neej ua qhev. Ua cas kuv tias peb ua qhev? Vim tias tshav ntuj kub los poj niam tias koj txiv, cas hnub no tshav ntuj kub ua luaj, cuag nkaus koj mus ua lub hnub lawm. Yuav ob niam txiv caij tsheb mus tsheb sib nraus tod los nws tias koj txiv, cas lawv ua tsheb sib nraus cuag koj twb mus nrog lawv hais plaub los. Es koj tsis tau teb nws los nws tseem tias cas yuav muaj hlo ua luaj thiab lauj. Es yus xav xav tias koj niam, tos muaj poj ntsuam coob es yawg ntsuag tsawg los yog vim nej cov niam tsev siv peb mus rau qhov tsis yog lawm. Es siv siv peb peb tuag tag li lawm. Es Vajtswv txoj lus los tseem tsis tuaj txiv neej tog, tseem tuaj poj niam tog uas hais tias yuav tsum pab cov me nyuam ntsuag hais plaub thiab pab cov poj ntsuam no ne. Hauv Vajtswv txoj lus tsis muaj hais tias kom pab cov yawg ntsuag hais plaub, tsis muaj ne. Ces kuv hais nws tias txhob txhawj, kuv yeej yuav mus ua koj ntej xwb li os, kuv yuav tsis nyob li los. Rau qhov Vajtswv txoj lus hais li ntawd es peb ua neej nyob thaum uas Adas thiab Evas ob tug tsis mloog Vajtswv lus lawm, noob neej ntiaj teb poob rau txoj kev txhaum, poob rau txoj kev iab kev khwv. Es Vajtswv txoj lus muaj ib phau yog phau uas xub xub txhais thaum ub mas nws sau tau zoo kawg, nws tias vim koj mloog poj niam lus, txoj kev nrog kuv sib raug zoo thiaj tu. Vim koj mloog poj niam hais koj thiab kuv thiaj sib cais. Av yuav tuaj nroj tuaj tsuag fab koj khwv puas niaj puas xyoo tsis tau noj pluas qab. Kuv saib saib yog li ntawd thiab lauj. Kuv tuaj tau yuav muaj ib lub hlis no mas lawv ci nqaij haus nqaij, ci nqaij haus nqaij, kuv mas noj tsis tau li lawm. Nrhiav mov ntse dej noj li. Tiam sis koj noj mov ntse dej mus ib ntus ces pom nqaij ces nqhis thiab no. Ces txhais tau tias peb lub niag neej mas niag neej tsis sawv zoo, vim poob rau txoj kev txhaum. Es Vajtswv thiaj li hlub peb kawg nkaus li, thiaj cia Tswv Yexus los tuag saum ntoo khaub lig, txawm txhiv tsis tau koj lub cev los kom koj tus ntsuj plig tau mus nrog Vajtswv nyob. Es Tswv Yexus tuag thiab nws sawv hauv qhov tuag rov qab los, es nws ua hauj lwm tiav lawm. Kuv xav txog lo lus thaum Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig, thaum nws siav yuav tuag nws tias tiav lawm lauj. Tswv Yexus tsis tau hais tias yuav luag tiav, nws tsis tau hais li ntawd, tiam sis nws tias tiav lawm lauj. Qhov ntawd yog qhov uas los txhiv noob neej ntiaj teb kom dim ntawm kev ua dab tauj dab qhev, kom dim ntawm txoj kev uas raug kev txom nyem, kom dim ntawm txoj kev txhaum. Es Tswv Yexus tias tiav lawm lauj. Hnub no kuv xav txhawb peb zog, Tswv Yexus ua tiav lawm. Vim noob neej ntiaj teb poob rau txoj kev txog kev txhaum. Tswv Yexus los ua rau peb tiav tag nrho saum tus ntoo khaub lig. Peb tau txais txoj kev hlub no lawm puas yog? Nej peb cov uas nyob hauv no nej puas ruaj siab hais tias, ok, hnub no kuv yog tus ntseeg Vajtswv? Koj puas ruaj siab hais tias koj yuav nyob hauv Vajtswv lub teb chaws? Koj puas xav tias koj yog Vajtswv tus me nyuam? Yauhas tshooj 1 nqe 12 qhia tias tus uas cia siab rau Leej Tub thiab ntseeg nws, Vajtswv pub feem nws ua Vajtswv me nyuam. Es koj puas ruaj siab tias koj yog Vajtswv me nyuam lawm? Yog koj yog Vajtswv me nyuam, koj nyob ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd nqe 2 ntxiv ntawm nqe 19 Tswv Yexus tias, nej cia li tawm mus qhia. Thaum peb tau txais txoj kev dim lawm, yam ntxiv mus Tswv Yexus ua tiav lawm, yam ntxiv mus yog koj yuav tsum ua ntxiv, yuav tsum tawm mus qhia. Tawm mus qhia ua dab tsi? Rau qhov koj cov kwv tij raug kev txom nyem ib yam li koj. Lawv tsis tau paub Vajtswv zoo li yav tas los lawm. Lawv tuag kawg nqes ntuj tawg li peb yav tas los lawm. Yog li ntawd koj thiab kuv tes hauj lwm yog tawm mus qhia. Koj yuav mus tsis mus nyob ntawm koj xav. Koj yuav tau txiav txim siab ntawm koj tus kheej hais tias kuv yuav mus los tsis mus. Tswv Yexus tias yog li ntawd nej cia li tawm mus qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no. Ntawm nqe 19 Tswv Yexus hais li ntawd, hais tias yog li ntawd nej cia li mus qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no. Thaum kuv nyeem nqe no mas mus saib Vajtswv txoj lus ntawm Marakaus thiab ntawm Lukas, qhov ntawd hais txog cov ntseeg thuaj pais. Tab sis ntawm Mathais no mas hais ncaj qha rau kev cob tsa thwj tim. Hnub no peb li hauj lwm yog tawm mus qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no. Ces yog li ntawd peb txawm tsis txhua haiv neeg los kom peb cov Hmoob, nej puas xav mus? Thov Vajtswv txhawb koj lub zog. Tig rov qab mus saib koj cov kwv tij uas tsis tau ntseeg Vajtswv puas tseem tshuav thiab. Koj puas xav tias yog lawv tsis tau hnov Tswv Yexus zaj lawv tuag yuav mus qhov twg? Tswv Yexus tias kom peb mus qhia. Muaj ib zaug kuv coj cov txwj laug ntawm pawg ntseeg uas wb ib nkawm niam txiv mus nyob ntawd peb mus xyuas, ces muaj cov kwv tij nraum Los Tsuas tuaj, ces muaj ib tug niam tais mas nws laus tsawv lawm, nws hais li no rau kuv, nws tias, me tub e, koj tsis tuaj qhia peb ntshe peb yuav tuag tag peb yuav tsis hnov. Kuv hais rau cov txwj laug tias puas mob koj siab? Ntxim xav tshaj uas peb cov kwv tij coob tug yuav tso ntiaj teb tseg tsis tau hnov txoj xov zoo. Es hnub no koj xav ntawm koj tus kheej tias Vajtswv sam sim hais rau koj. Nim no mas muaj ntau yam ntau tsav yooj yim tshaj rau kev tshaj tawm Vajtswv txoj lus. Peb sim xav, hauv Facebook los muaj. Tiag tiag lub niag Facebook ntawd mas nws kuj ua teeb meem rau peb. Thaum lub 6 hli ntawd peb ua lub rooj txhawb siab kuv thiaj hu ib kab nkauj xwb. Kuv tias cov hluas cov laus, kuv zaj nkauj ntawd kuv sau hais li no tias cov laus thaum ub pw nthi mas lawv kov kub lub, cov hluas nim no pw nthi mas kov Facebook. Puas yog li ntawd thiab? Nyob hauv no leej twg tsis muaj Facebook tsa tes soj. Ua Vajtswv tsaug, txhais tau tias cov tsis tsa puav leej muaj huv si. Yog peb nyob rau tiam neej uas tsis hais lus, peb tuaj zaum ua ke nyias kov nyias lub. Peb sim saib tiam neej no yog tiam neej ntsiag ntsiag lawm, nyias kov nyias lub. Yus saib saib tej tsam yus cav xav tias ntshe yog vwm, rau qhov kov kov ib pliag cav luag tej suab, kov kov ib pliag cav ywm, kov kov tej pliag cav npau taws. Tiam neej no yog tiam neej txawv kawg. Tiam sis thov Vajtswv pab, txawm yog koj mus qhia tsis tau los koj siv qhov ntawd kom muaj nuj nqes no. Rau qhov muaj tib neeg coob heev uas nyob rau qhov ntawd lawv tsis pom qab muab lawv txoj kev nyuaj siab coj mus tso rau qhov twg, lawv coj los share rau hauv Facebook es kom peb saib hauv es koj ho mus txhawb lawv lub zog. Muaj ib zaug kuv mus saib hauv Facebook muaj ib tug niam tsev sau tias cas kuv lub neej yuav nyuaj ua luaj li. Kuv sau mus rau nws tias, kuv sau ua lus paj huam qhov tsawv, kuv hais rau nws tias, muaj pos huab yeej muaj tshav ntuj, muaj hmo ntuj yeej muaj kaj ntug. Thaum tsaus ntuj koj ntsia zoo li tsaus ntuj nti rau koj, thaum pom kev txhua yam ho yooj yim. Lub neej zoo li ntawd, thaum koj mus ua lub neej mus ib ntus koj yuav ntsib teeb meem, tiam sis nco ntsoov thaum nws dhau teeb meem koj yuav muaj kev kaj siab. Txhawb tau nws zog. Ua tiag ntxeem siv koj cov lus coj mus txhawb lawv lub zog. Txhua tag kis kuv xa Vajtswv txoj lus hauv Facebook rau ntau tus. Muaj ob leeg, rau qhov tias kuv xa ib tag kis no ces kuv xa li 600 leej. mus rau 1000 leej. Muaj ob leeg uas hais rau kuv tias koj txhob xa rau kuv lawm, rau qhov kuv tsis ruam li nej. Kuv qaug zog kawg li. Kuv xav tias koj tsis ruam los kav liam, rau qhov muaj ntau tus lawv ruam ruam, ces lawv tseem tos. Ob tug ntawd ib tug kawm master yog kawm Vajtswv txoj lus ua xib fwb, ib tug kawm bachelor ua xib fwb thiab. Ob tug puav leej kawm Vajtswv txoj lus tiam sis dhuav Vajtswv txoj lus. Kuv xav txhawb peb zog, hnub no cov tib neeg uas xav hnov Vajtswv txoj lus muaj coob kawg nkaus li. Es siv koj tej cuab yeej uas koj muaj ko coj mus ua Vajtswv tes dej tes num. Muaj ib tug ntxhais nyob Luam Phab Npas xav dais tuag, ces nws muaj ib tug nus uas yog nws, tus ntxhais no yog tus muam yug, tus tub hluas no yog tus dab laug yug. Ces tus muam hais rau tus nus tias kuv xav xav tuag li, rau qhov lub neej mus tsis xwm li lwm tus. Ces tus nus tias koj mus yaum ib co nrog koj tuag kom tau tso es kuv yaum ib co peb mam mus tuag ua ke. Xyov cas lub ntiaj teb no yuav muaj cov tib neeg xav txawv npaum li ntawd thiab. Ces tus nus txawm tham rau kuv tias xib fwb, kuv tus muam xav tuag koj hais li cas? Nws muaj npawb xov tooj rau kuv, ces kuv hu mus rau nws, kuv tias me ntxhais, kuv hnov tias koj xav xav tuag no lauj, puas yog? Nws tias yog. Kuv tias koj txhob rawm tuag, kuv los xav tuag ib yam li koj thiab. Koj tuaj nrhiav tau kuv tso peb mam mus tuag ua ib pab. Nws hais kuv tias tij laug koj nyob qhov twg? Kuv tias o, kuv nyob hauv teb chaws no xwb mas koj tuaj nrhiav. Nws tias es kuv yuav nrhiav koj tau qhov twg? Kuv tias koj mus nrhiav txhua lub zos Hmoob, koj mus noog txhua tus, es koj mus nrhiav tau tus uas tias xav nrog koj tuag ces tus ntawd yog kuv. Es nws tias es kuv yuav mus nrhiav qhov twg? Zos ntau li ntau, es xyov teb chaws uas muaj Hmoob ntau li ntau. Kuv tias yog koj nrhiav tsis tau ces tsis txhob tuag lawm. Muaj cov tib neeg xav tuag li ntawd. Es yog li ntawd peb tes hauj lwm yog tawm mus qhia kom lawv txhob tuag, kom lawv los txais yuav Tswv Yexus. Es tus nag hmo mas kuv thiaj hais rau nws tias koj lub neej nyuaj dhau, koj khiav tsis dim, yog koj tsis txais yuav Tswv Yexus koj khiav tsis dim li. Nws txais yuav Tswv Yexus nag hmo. Feem ntau kuv pheej coj tib neeg los ntseeg Vajtswv hauv Facebook, ces tom qab ntawd peb mam mus xyuas lawv thiab thov Vajtswv rau lawv. Muaj ib tug niam tsev, kuv tsis paub tias nws nyob qhov twg, yog kuv hais raug koj es koj nyob hauv no no los kav liam na, rau qhov nws tias nws nyob California. Nws sau ntawv rau kuv tias xib fwb, kuv xav tuag kawg. Kuv tias ua cas koj xav tuag? Nws hais li no tias rau qhov kuv yug los zoo tsis thooj li luag tej, thiaj li xav tuag. Kuv thaum ntawd kuv kuj kawg tswv yim thiab tsis tshua paub teb nws li cas, tab sis kuv xav xav ib pliag ces kuv tias o, txhob tuag lawm. Yog koj zoo tsis thooj li luag tej ces txhob tuag. Yog yuav tuag cia peb cov uas zoo thooj li luag tej no es peb ho tuag tus puav los tseem tshuav tus puav. Tab sis koj zoo tsis thooj luag tej li no ces txhob tuag, rau qhov koj tuag ces tag lawm. Xyov nws tias nws zoo tsis thooj luag tej, xyov nws zoo li cas. Kuv hais rau nws tias peb cov no mas peb qhov muag nyob qaum qhov ntswg lauj. Yog koj zoo tsis thooj luag tej no ntshe qhov muag nyob qab qhov ntswg los tsis paub, ces koj txhob tuag. Yog koj tuag ces tag lawm lauj. Ces nws teb rov qab rau kuv tias o, kuv tsis tuag lawm os, yog li ko. Nyob hauv ntiaj teb no muaj cov tib neeg uas xav xav tuag li ntawd coob tus na, es Vajtswv txoj lus Tswv Yexus thiaj tias kom peb tawm mus qhia no, es mus coj lawv los paub Vajtswv es kom lawv txhob xav xav tuag. Coob tus xav tuag kawg li, thov Vajtswv pab peb. Nej cov niam tsev mas nej tau qhov koob hmoov qhov uas mus txhawb lawv lub zog lawm. Peb cov txiv neej mas peb hais lus tshawv tshawv yog, ces koj mus hais ib los lawv twb tshuav tuag xwb. Tiam sis nej cov niam tsev mas nej txawj txawj hais lus mos li, los yog teb chaws no tsis txawj thiab na. Kuv ruaj siab tias nej yeej txawj. Pom lawv quaj yus tsis txawj ua dab tsi los mus zaum nrog lawv quaj xwb mas. Lawv quaj koj mus zaum nrog lawv quaj ib pliag lawv ntsiag koj mam ntsiag ua qab, ces thiaj ok. Muaj ib zaug kuv mus pam tuag, mus txog mas lawv quaj quaj lawv tias xib fwb peb txom nyem kawg li os. Kuv nrog lawv quaj ib nyuag pliag ces kuv ho piav kuv lub neej uas txom nyem rau ces lawv ho quaj. Ces lawv tias peb tsis yog quaj peb txiv tuag, tsis peb quaj koj txom nyem dhau peb no ces peb sawv daws ntsiag ces tag. Yog li ntawd Tswv Yexus tias kom peb tawm mus qhia vim muaj neeg nyuaj siab nyob hauv ntiaj teb no, Tswv Yexus tias kom peb mus qhia lawv es coj lawv los ntseeg Tswv Yexus. Tsis muaj ib yam dab tsi tau kev kaj siab npaum ntseeg Tswv Yexus lawm. Cov nyob tim Nyab Laj teb mas txom nyem siab. Nyiaj txiag tej zaum lawv tsis txom nyem npaum cas, rau qhov kuv mus txog tid mas lawv pub nyiaj rau kuv mas pub ib tsuag ib tsuag li. Tau ntau tau tsawg kuv tsis hais, tsuav yog nyiaj xwb. Tiam sis mas lawv txom nyem siab, raug nom tswv tsim txom los coob heev. Cov nyob Los Tsuas teb los ib yam, kuv xav tias nyob ntau lub teb chaws zoo ib yam nkaus. Kev ua dab tauj dab qhev muaj ntau heev. Es yog li ntawd kuv xav txhawb peb lub zog tawm mus qhia. Tswv Yexus tseem hais ntxiv tias thaum lawv los ntseeg lawm, coj lawv los ua Tswv Yexus li thwj tim, cob qhia lawv kom lawv mus qhia ntxiv. Muaj ib tug tub hluas mas nws zaum ntsej muag dub txig xwb, peb mus rooj txawb siab nws tsis kam nrog leej twg tham. Nws tus yawm yij los hais rau kuv tias, xib fwb, koj mus nrog kuv tus dab laug tham soj, ua cas peb hnub no nws ntsej muag dub txig npaum nkaus li ua dab nkag hauv li. Kuv mus zaum nrog yawg tham, nws hais no rau kuv tias, kuv phem dhau lawm, tsis muaj leej twg hloov tau kuv. Kuv xav xav kuv hais rau nws tias twb yog phem npaum li koj Tswv Yexus thiaj los tuag. Yog zoo li peb no ntshe Tswv Yexus twb tsis los thiab. Rau qhov peb yog cov zoo zoo ces nyaj nws tsis los, tiam sis vim muaj cov niag phem phem zoo li koj es Tswv Yexus thiaj los tuag vim yog koj ntag lauj. Ces nrog nws tham tham ib pliag ces kuv hais rau nws tias koj puas paub cov neeg phem phem zoo li koj pawg lug tom tej peb tsis phem, peb tsis txawj nrog lawv tham, tiam sis cov phem phem zoo li koj txawj nrog lawv tham, koj cia li hloov siab los es mus ua xwb qhia cov phem phem ntawd. Mus kawm ua xib fwb lawm, mus ua Vajtswv hauj lwm lawm, niaj hnub ua xib fwb rau pawg ntseeg. Tswv Yexus tias coj lawv los ua Tswv Yexus li thwj tim. Peb li hom phiaj, Tswv Yexus lub hom phiaj rau hauv peb lub neej yog mus coj lawv los ua Tswv Yexus li thwj tim, kom lawv mus qhia ntxiv lawm yav tom ntej. Es hnub no koj tes num ne yog dab tsi mus lawm yav tom ntej? Nqe peb uas kuv xav hais rau, nyob ntawm nqe 20 tias, thiab qhia kom lawv paub coj raws li txhua yam uas kuv tau qhia rau nej lawm. Vajtswv txoj lus qhov no hais tias qhia lawv, ces qhov ntxiv mus ntawd hais tias thiab kuv yuav nrog nraim nej mus txog hnub uas lub ntiaj teb no kawg. Kuv xav txhawb peb lub zog thaum peb mus qhia Vajtswv txoj lus. Qhov ib, Tswv Yexus tau txhua yam. Qhov ob, kom peb mus. Qhov peb, Tswv Yexus tias nws yuav nrog nraim peb. Kuv muab saib saib, kuv xav tias, o, Tswv Yexus nrog peb li cas, puas muaj Vajtswv tiag? Tab sis kuv kuj nyuaj siab thiab. Tab sis cia peb sim. Thaum peb txiav txim siab tias mus ua Vajtswv hauj lwm, mas lom zem kawg li thaum koj nyiaj tag nrho. Qhov uas Tswv Yexus tias kuv yuav nrog nraim nej no mas nrog tiag tiag li. Kuv xav txhawb peb zog, es xav txhawb peb cov ntawm no, nej mus, koj tsij mus ua Vajtswv tes dej tes num. Nco ntsoov Tswv Yexus tias kuv nrog nraim nej, es nws yuav tsis tso peb tseg. Ntau zaug kuv mus ua Vajtswv hauj lwm mas txaus luag tiag tiag. Peb ua rooj txhawb siab, peb tus teev ntawd hais rau kuv tias, xib fwb, peb nyuam qhuav muaj nyiaj 300 xwb es koj yuav ua lub rooj txhawb siab no peb yuav ua li cas? Kuv hais rau nws tias txhob nyuaj siab, koj muaj 300 mas nws ntau heev lawm. Xyoo ib peb ua rooj txhawb siab rau cov xib fwb peb nyuam qhuav muaj 500 xwb, peb twb ua tau. Ces koj txhob txhawj, koj muaj 300 ua tau kawg, peb thiaj ua, mas nws cuab txhawj li. Peb ua rooj txhawb siab tag tuaj kwv lam li 500 leej. Ces kuv nug nws tias nyiaj puas tshuav, nws tias tshuav 20 phav. Thaum mus 300, thaum los tshuav 20 phav. Paub li ntawd, ua kom coob zog qhov ntawd ntshe yuav tshuav 40 phav. Muaj ntau zaug peb txhawj peb ntshai tias Vajtswv yuav ua li cas. Kuv xav txhawb peb lub zog tias yog koj tso siab rau Vajtswv, koj thov Vajtswv, koj hais rau Vajtswv, koj quaj rau Vajtswv, koj txhob quaj rau neeg na, tsam neeg pom koj quaj ces lawv lam luag koj, rau qhov peb cov laus ces peb quaj thaj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg lawm thiab ces lawv yuav luag koj, tiam sis cia koj quaj rau Vajtswv. Xyoo 2015 uas tas los no peb mus ua rooj txhawb siab nyob rau Noom Qhais. Kuv tsav tsheb mus mas kuv kua muag los, rau qhov hnub ntawd yog hnub peb mus ua rooj txhawb siab FEBC ib txwm pab peb 100 phav, tiam sis xyoo 2015 yog xyoo uas lawv tsis pab peb lawm. Tshuav kiag 10 hnub xwb es peb ua rooj txhawb siab FEBC hais rau kuv tias, xib fwb, xyoo no peb tsis muaj nyiaj pab koj lawm. Ces kuv xav tias tsis ua los twb tshaj tawm tag, ua los tsis muaj nyiaj. Tab sis hnub uas peb mus ua rooj txhawb siab peb muaj ib tug tub kawm Vajtswv txoj lus nws ho pw hoo maum thiab. Peb cov nyiaj siv tag nrho rau nws vim lawv tsis yog tib neeg Thaib ces lawv tsis tau kho mob dawb. Ces kuv tias peb yuav mus ua rooj txhawb siab zaum no peb yuav tsum siv 150 phav es peb yuav muaj nyiaj qhov twg? Tiam sis thaum peb mus ua Vajtswv hauj lwm teg ntawd, Zaum ntawd yog thawj zaug FEBC tsis kam, tsis muaj nyiaj pab peb lawm. Tab sis thaum peb ua txhua yam tiav tag rov qab los txog tsev, nyiaj ho tseem tshuav 20 phav. Es kuv kuj ho tsis to taub tias cov nyiaj ntawd nws los qhov twg los thiab. Es muaj ib tug hais rau kuv tias thaum nej muab tso hauv ces Vajtswv muab txhab ntau, tus muab tso hauv Vajtswv muab txhab ntau. Peb siv huv si tag nrho 180 phav, peb tsis tshuav nqe. Kuv xav txhawb peb sawv daws uas nyob ntawm no lub dag lub zog tias kav tsij mus. Pas tas kuv hnov nej tau 20 tawm phav lawm lauj yom? Ces yog li ntawd kav tsij mus. Tshuav 20 tawm phav ntxiv ntawd Vajtswv yuav ntxiv. Es peb tso siab rau Vajtswv. Tswv Yexus tias kuv yuav nrog nraim nej nyob, nws nrog tiag tiag. Es peb txhob txhawj. Feem ntau peb muaj nyiaj nyob hauv lub koj paus lawm ces peb thiaj li kaj siab mus. Tiam sis hnub no kuv xav nug koj tias yog koj tsis muaj lawm ne koj puas xav mus thiab? Muaj ib zaug kuv coj cov tub ntxhais kawm peb mus xyuas cov ntseeg, peb muaj 10 leej rau kuv, peb muaj nyiaj 1000 npaj, kuv li nyiaj uas kuv coj mus yog 140 npaj. Ces peb mus qhia Vajtswv txoj lus lub zos ntawd tag hmo ntawd muaj ib tug xib fwb hu xov tooj kuv tias kuv txiv tuag lawm, koj tuaj qhia Vajtswv txoj lus lawm. Ces kuv mus qhia Vajtswv txoj lus coj cov ntawd mus thiab, tiam sis 1000 ntawd peb rau roj tas tshuav 140 xwb, es yog li ntawd yuav coj lawv cuaj leeg nrog kuv mus thiab peb yuav noj li cas? Kav liam, peb ywj mus tso es mam mus noj pem tsev pam tuag, peb npav noj dawb. Tab sis thaum peb mus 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 txog yuav luag txog lawv lub zos ces kuv lub tsheb txawm cia li nres, rau qhov muaj ib tug ntxhais nws ntuav ntuav rau kuv, kuv khiav ceev dhau lawm ces nws txawm ntuav. Ces thaum kuv nres tsheb ib pliag ces kuv tsav kuv lub tsheb nws txawm tsis mus lawm. Na kuv saib tus nplej los tawg tag, daim hlau uas tus nplej los tuav los lov tag li, es kuv tshuav 140 npam xwb yuav ua cas? Kuv tias Vajtswv thov koj. Kuv hais rau lawv tias kuv thov qev nej nyiaj no ib pliag kuv mus rho tom npeej tso, qhov tseeb tiag kuv lub npeej tshuav 40 npam xwb. Kuv tias ib pliag kuv mam mus rho tom npeej rau koj na, kuv qev ua ntej os. Peb coj mus kho lawv yuav 3500, kuv mas thov Vajtswv tsis tseg li. Thov mus thov tuaj ib pliag muaj ib nkawm niam txiv los hais rau kuv tias, xib fwb, kuv yuav los saib koj. Kuv tias los saib mas, nws los saib saib tag nws muab tau 2500. Ua Vajtswv tsaug, tshuav 1000 ntxiv. Ces muaj neeg muab lawm, peb tiav lawm, tab sis peb tseem yuav nyob qhov ntawd thiab. Muaj ob tug kwv tij nyob tim Nyab Laj tuaj hnov qab tus tswv tsev uas peb mus nyob ntawd tus yawm sij, ces kuv txawm hais tias neb zov tsev lawm, neb ua lawv yawm sij poob ces zov tsev, peb mus pam tuag ces peb mus tid peb tau noj mov tid, tshuav ob tug tsis tau mov noj, ces kuv rov qab los txog ces ob tug tsis tau noj su. Kuv hais rau ob tug tias nej tsis tau mov noj los? Tsis tau. Kuv tshuav 100 ntawd, kuv yuav mus yuav zaub. Kuv tawm txog ntawm qhov rooj na lawv hais rau kuv tias koj txhob mus tid, lawv kaw tag tab laj tsis muaj dab tsi lawm. Ua Vajtswv tsaug, tus niam tsev ntawd nws lub motorcycle ntawm nws lub tawb motorcycle na tshuav ib tug qaib ciaj ciaj nyob ntawd. Nws hais rau kuv tias xib fwb, koj coj kuv tus qaib mus tua nej noj. Kuv tias kam ntxhiaj ntag. Tom qab ntawd nws los ntawm kuv ib sab nws muab tau 1500, kuv tias o, Vajtswv ua tsaug, uas zaum no kuv tau 1500 rau roj tsheb ntawm Tshia Khoov mus rau Tshiaj Mais lawm lauj, ua Vajtswv tsaug. Tiam sis noj ne, cuaj leeg nrog kuv mus yuav tsum noj. Hmo uas peb yuav tsum los mus tsev ntawd muaj ib tug txiv tsev thaum 10 teev tsaus ntuj nws los muab ib lub hnab tso hauv kuv hnab tsho no tias xib fwb, kuv xav muaj feem rau koj kev ua dej num es muab ib nyuag qhov no rau koj haus dej. Kuv hais, thaum peb tsav tsheb tawm los lawm kuv hais rau tus uas kev txwj laug tuaj tim Nyab Laj tuaj nrog peb kawm Vajtswv txoj lus tias koj muab qhov nyuag nyiaj no saib saib nws muaj pes tsawg npam, peb coj mus yuav ib leeg ib khob dej. Nws muab coj los suav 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 tias xib fwb muaj 12 phav. Vajtswv koj ncaj ncees rau kuv tiag tiag. Thaum kuv tshuav me ntsis tsis tau pom, tiam sis thaum kuv tu nrho pom thaum ntawd. Kuv xav txhawb peb lub zog, kuv tsis yog coj los khav qhov no, tiam sis hnub no kuv xav txhawb peb lub zog, peb cov uas nyob ntawm no koj cia li mus txhob txhawj. Vajtswv ncaj ncees, es Vajtswv yuav ntxiv qhov koj tu ncua. Vajtswv yuav pab xwb xwb li. Tswv Yexus hais tias, ntawm Malakaus Tswv Yexus tias nej yuav tuav kuv lub npe, nej yuav tuav nab, nab yuav tsis tom nej, nej yuav noj tau tshuaj, cov uas lawv lom nej, nej yuav tsis tuag. Vajtswv pub hwj chim, Vajtswv txhawb, Vajtswv nrog nraim. Tswv Yexus tias kuv yuav nrog nraim nej nyob mus txog thaum lub ntiaj teb no tag. Es kuv xav txhawb peb cov uas nyob hauv lub zos no tias peb cia li tawm mus. Kuv xav txhawb peb lub zog, Vajtswv yuav pub hwj chim, koj yuav ntiab tau dab tawm, koj yuav qhia Vajtswv txoj lus tau. Tswv Yexus tias kuv yuav nrog nraim nej nyob mus txog thaum lub ntiaj teb no kawg. Nws tsis tau hais tias kuv yuav nrog nraim nej nyob mus ib ntus, txog thaum lub ntiaj teb no kawg. Kuv ruaj siab tias nws yuav nrog nraim kuv mus txog thaum kuv tso lub ntiaj teb no tseg. Kuv mob plawv tau 18, 17 xyoo. Ntau zaug thaum mob plawv mas kuv xav tias kuv tuag xwb xwb li lauj. Ua ntej kuv tuaj no kuv mob heev ces kuv pw hoo maum. Kuv lub npe hu Tshaj Sawm, muaj ib tug hu Tshaj Hmoo. Ces kuv mob, kuv tso Facebook tias kuv mob, kuv mus pw hoo maum. Kuv tsis tso tias kuv tawm. Ces thaum kuv tseem nyob hoo maum ces tus xwb Tshaj Hmoo tuag. Ces lawv txawm muab tso rau hauv, ces lawv xav tias xwb Tshaj Sawm tuag. Kuv tau moo tuag ob zaug. Mas cov nyob tim Los Tsuas teb mas quaj los quaj, ho cov yuav tuaj pam kuv los npaj yuav tuaj li. Tiam sis lawv ho mus saib kuv lub Facebook na cas pom qhov niag ntsuab ntsuab. Ces lawv txawm sawv ntawd nug kuv tias xwb, koj tuag los koj tsis tau tuag? Kuv tias kuv tsis tau tuag, tus tuag yog xwb Tshaj Hmoo. Thov Vajtswv pab peb. Ntau zaug kuv xav tias kuv mob plawv heev ntshe yuav tuag xwb. Ob hmo dhau los kuv nyob ntawm Missouri ces kuv ua tsis tau pa. Thaum twg kuv ua tsis tau pa kuv yuav tsum nyob txog thaum kuv rov qab muaj zog kuv mam li tsaug zog. Tiam sis Tswv Yexus tias kuv nrog nraim koj. Kuv xav txhawb peb lub zog tso siab rau Tswv Yexus. Tswv Yexus tias kuv nrog nraim koj. Tswv Yexus yuav pab koj. Muaj ib tug txwj laug hais no rau kuv tias koj niaj hnub mus qhia Vajtswv txoj lus koj yuav txom nyem os yog koj tsis nrhiav nyiaj txiag. Kuv tias ok, txom nyem los kav liam. Ua Vajtswv hauj lwm los txom nyem tiag mas wb tsis muaj tsev nyob qhov twg li. Kuv muab xav xav tos tsis muaj tsev los zoo, rau qhov koj muaj tsev koj pheej khuv xim koj lub niag tsev ntawd dhau. Ces koj txhob muaj, ces koj mus txog qhov twg los koj tsis khuv xim. Ces hauv kuv lub tsheb ces kuv yuav vij tsam huv si rau hauv. Ces thaum twg kuv mus kuv tsaug zog kuv qheb iav kuv nruab vij tsam kuv pw kuv. Lawv hais tias koj ua cas koj ho pw tau? Kuv hais tias thaum yus pw hauv yus xav tias kuv tab tom pw lub hotel uas zoo tshaj, nws muaj ntaub thaiv qhov rai huv si, ces kuv kaj siab nrhij. Kuv xav txhawb peb, tsis muaj ib qhov chaw twg xis nyob npaum li qhov chaw uas muaj Tswv Yexus nrog nraim koj. Nco ntsoov tias tsis muaj ib qhov chaw. Cov uas nyob sab Thaib teb lawv yuav tuaj nyob Amelikas teb thiaj li xis nyob. Tiam sis kuv hais lawv tias tsis xis nyob. Nyob qhov twg los xij yog muaj Tswv Yexus nrog koj nyob, qhov ntawd xis nyob tshaj plaws. Es kuv xav txhawb peb lub zog. Tswv Yexus tias kuv yuav nrog nraim nej nyob mus txog thaum lub ntiaj teb no kawg. Tso siab rau Tswv Yexus es cia li tawm mus qhia. Yog koj tsis kav mus, thov Vajtswv pab lawv. Txhob tos thaum uas koj rau rawv o xij, es koj mam tias kuv yuav mus qhia, tsis muaj sij hawm. Hnub no koj tseem muaj zog, nej ib txhia yuav tawm mus, tiam sis yuav tsum muaj ib txhia nyob tom tsev thov Vajtswv. Thov Vajtswv pab kom pawg ntseeg ntawm Sacramento no yuav tawm mus, yuav muaj ib pawg uas rau siab ntso thov Vajtswv nyob hauv no thov Vajtswv. Peb sawv daws sawv ntsug peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv huab tais ntug Tswv Yexus, peb ua koj tsaug. Thov koj foom koob hmoov pub rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws. Thov koj yog tus coj peb txoj hau kev. Vajtswv, peb ua koj tsaug qhov uas Tswv Yexus yog tus uas los tuag theej peb lub txhoj saum tus ntoo khaub lig, es nim no peb tau txais txoj kev dim lawm. Peb tau txais kev kov yeej vim Tswv Yexus koj yog tus uas kov yeej ib puas tsav yam. Tsis tas li ntawd, koj kom peb tawm mus qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no thiab muab lawv ua kev cai raus dej. Peb ua koj tsaug Tswv Yexus, coj lawv los ua koj li thwj tim thiab kom lawv mus qhia ntxiv. Koj cog lus tseg rau peb tias koj yuav niaj hnub nrog nraim peb nyob mus txog thaum lub ntiaj teb no kawg. Es Vajtswv, koj cog lus tseg li cas koj yeej tseem ua raws nraim li tej lus koj cog tseg ntawd. Thov koj foom koob hmoov pub rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, peb cov nkauj cov muam sawv daws txhua tus ntawm no. Es Vajtswv, peb thov muab lub sij hawm uas peb sawv daws nyob ntawm no thiab koj txoj lus hnub no hloov tus tib neeg uas koj twb xaiv tseg lawv lub siab kom peb yuav tawm mus tau. Es Vajtswv huab tais ntug, peb thov muab lub sij hawm no tso rau koj, muab peb sawv daws txhua tus tso rau koj xwb. Peb thiaj koom siab koom ntsws taij thov txhua yam no ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb sawv daws zaum tau.